keep repeating. Cardong element depend on pi meaning way nitum abang so talk show on schedule ing deng pharoi sira plikabra troxy ang deng along abang so kaching ki chan pon jelong itu mas sar jai ka thar sar alangli is retired Cardong. se meaning way kaching ki pon jelam bang ke son thom apathak sengtum ching ki pon po se ang deng dam lo nang non ke cheng si non ching ki pon phit la na por thi hek pen sar ke dam tang suri hini ra kre ke thom aning kan lo la bang so hala dak phelang pi along long le tharwe hi di along long le hem phu ke ake hai sar the phang chu lo setame alang li long le ang tam pen ke wan ke che so tum cherai pi thip ajok la alang li tum la bang so lam ki do sai lo amasi la pinian setame phangcho sang ho bang ke ami thang along le chelong le der lo asi la bang so aputhak konat pen si ko son ma ko pia joine si non puanta phangcho hem so mate phangcho sang ho tum long le bang council tum pi thek thedel ma alang li phan al me thang along le alang li rideng hodai thek thedel ma se labang so puthak itum chingki che thandam sinang ase nang li pen la so puthak sab so rar phan than paklar phan thasa A case ke chinge nili pudam clear por he clear lo te dera reji dinger reji pithi hegi pusigama tha ho talk show ta sar the phangchu inut duk det abang karbia muni duk det abang Kopli constituency yang bong Keroni hala Don Bosco adung chedadap lo Don Bosco school adung chedadap lo tuar pialong ma along ledo amat kachirai pi det atum bangke Paramanando Bhogot lapen ke Ramayan Chauhan ubang heni Bihar pen ke wang atu alang litum cherai pi thip lo amat alang li na case claim lo ARO lo apram hut alang li labang suhut ke ARO bakisa terang ke hai si ARO labang suhut alang li bakisa terang ke barelong terang ke hai asupo lo apram APHL siamuni alang litum ke amat si case da arona ting pen ot tip lo sik sidula ting pen amat phangchua sang ho a case hai det amat si eviction order pilo la Paramanando Bhogot la pen ge Ramayan Chauhan atum phat amat latum bang heni bihari atum SDO long hamren SDO a court along case file dam lo seta SDO ta pulo la long le kipi ka do ve kam ke lage netum kam ka li lage netum ka ji chok kai theng na thu si netum ke lang dun chok kapang sam ya kam si tom lang dun thek chot ji la long le kipi ke ARO pitang lo council ARO pulo te council pitang lo por lage chok lo pudun ko amasi a hogalam si pudet lo hai det lo phangcho sang ho si amat council penta aku eviction order ako P2 eviction order ki pige lake 2011 aningkan thang chiklu inquiry siarni joint secretary revenue si order ki pi la eviction nangji pala high court kali hamrena court order ating pen pujo amat la so order hamrena court order chi en lok amat la Paramanando Bhogot adungke that DC long aku case file tu DC bang hala bang suhut MC Sahu alang li bang ge ha Bihar na tu asor IAS amuni amat lada bang ke stay order status quo pedoko amat eviction long lede amat la bang so puthak aku la so det pen Paramanando Bhogot atum aku case pidam tu ha high court
la so long leke la ke sarti phangchu kali amat high court along e pulong high court last order lo la jo non pithihek pen last order dak ne porhe clear po order ki pia bange honorable justice Mr. Justice B.K. Sharma order ki pige February crazy 2013 arni order case number ke WPC 4014/2011 4014/2011 case number ke WPC dak ketok la pohelo yo this writ petition is directed against the eviction order dated 21/7/2011 none appears for the petitioners on call haladak high court long case pidam lo sita la Paramanando Bhogot atunke sita court long ke case long ke chidun thuthe de pusipu advocate ta dunde de pusipu halatum alang litum advocate abang ke amen alang litum advocate amen dak tokte de lo yo council tuma advocate abang alang lituma advocate abang Mr. S. Chauhan pu lapen Mr. A.R. Somem R.A. Shom puyo inod bang R.A. A.R. Shom R.A. gali A.R. Shom halatum anta dun thuthe de pola dak na justice ki pugejo I have heard Mr. Soronia learned core counsel for respondent number 5 respondent number 5 pulote lake Chauhan lo lage sarti phangchu lo lage number 5 ke sarti phangchu advocate ke Manas Soronia la non ilitum phan anta case na claim pia ba anange oddo no bang Manas Soronia as well as Mr. J. Chutia pu standing council KAAC learned standing council KAAC submits that against the impugned order appeal lies with the executive officer in charge revenue KAAC ladak executive officer purong abinoge executive member puyi la yo in charge revenue ari deng si la so case ke do pusipulo since there is already a remedy provided this writ petition is disposed of granting liberty to the petitioner to approach the appellate authority lasi Paramanando Chauhan Dumphan Pulo lapen Ramayan Chauhan Dumphan je Paramanando Bhogot lapen Ramayan Chauhan Adumphan Pulo nangtum case ki pidam nanji ke hala EM revenue along si pidam ni council along si hadat EM revenue dukok lo pot nangtum aphan ason kaprek order nang pi puke akama velo nangtum hadak le damnu ki puyo lapen hadak pulo nangtum hadak le damnu lapen ke ako dak putulang the authority the appellate authority may condone the delay in filing the appeal for the period during which the writ petition is pending before this court during la court along ke do un hot la so case abang ajir ding ulo pot la posi la court EM revenue long ke dam dia por lit ulo seta EM revenue bang a petition deng det tami pu high court pulo la pen putulo interim order operating in this proceeding stands vacated after order ki pitanga bangke lage vacated lo mane hala high court tum order ki pitang status quo pe do nangi pulo ne hala bangke pavedet lo non amuni datum council long sidam nangi puyo pu apen hala ajir ding ulo sita la bangke
pending lo high court along si pending apa jo lapo si nang tum haladak ajirding o setan non ta appeal dam tu tamelang pujo pu anke ajirding o lo 2013 pen non ke 2020 an lo non ning kan troxy dam edleng ning kan troxy ta council la tu non anta case and to tede aku halaka cuma thatu Paramahananda Bhagat pen Ramayan Chauhan atumta alang litumta EM revenue along appeal petition pidam dede dorkasto pidam dede like ka appeal dam dede neliga chinia tengke ba dam lo tangte nelitum chini dunde jong si dam lo tangte la si non nelitum ka chini nai ke alang litum appeal loma appeal pema EM along EM long appeal loma appeal pema Aku yung si appeal lo tangte EM ko pia order lo ke pi non ningkan trop siang bong. Tangte sir. Thangcho sangho bang ke high court order teng pen EM ante council along appeal nangji setame alangli ko puson pen ane ki un elo ne pine dam ne da lo tahai ante dam lo tahai. Setame ladak karbiang long along ajak cherok tok song atum hampang song atum ke labang so puthak mitang inglong sosi six schedule along lepina pot inglong sosi long nangji ahem thu ke che so ke kali vek lo pu ajo ni apong memorandum ki pidam setame dolo nelika chinia teng plotante neli tum pidam olo ne six schedule implementation committee la penon api 24 plus organization la penon APHLC pen antane litum lagai memorandum along tinda lage tokot lap lo lage ha governor long anta memorandum la governor long ki pida memorandum along anta lage tokon lap lo la bangso sar the pangcho along le la right setami la bangso EM in charge revenue atum abangke la bangso putha ke RDP pede lo RDP pede ante non abangke jongsi la bangso sar the pangcho labangso EM revenue along appeal pidam lo plotante council atum kapuson si ke claim nangji labangso puthak non itum ni liga chinia tengke jong si appeal latum appeal no anda pi jong si pi pedet lo tante dei pa jong si pi lo tante order bang inquiry pe me pen order bang detail order mane speaking order hedi nitum magistrate tung pu speaking order labang order pivek nangji ko pia po si la son lo ma ko pilo ma ko ma si ke chok che ma la pen non ko pilo ni tung claim po labang order pivek ni la pen la song bong a law mention pe topon jir nang ye 6 schedule along 20 paragraph 20 along ke pula ke tribal area la pen la so long lige tribal atum si long bek nangji la pen pata dara mata amen ta kitu ta sarthi phang julo ante la phan ki pipe de ji ke la ke chok che pi ka kam lo la ke illegal la ke 6 schedule constitution ka pi phuk che plan det po la pot la ke jong hesita la ke sarthi phang cho phan pi vek nang ji pusi alang litum order pi det nang ki pi vek nang ji pon chot ka li lo nitum sarthi phang cho phan si pi thu det lu pusi tok nang po nang ji po bang kali lo athema alang litum se claim nang po ke anun ka pre ke kali der lo ke ante la bang solong leke council tum yong si sarthe phangcho phan si people polotante nona mat ke hada ke che so tum si along leke do pi thip lo hem chi kim lo no kai ka do we ti ki lo la pen hem tami mission hem chi kim der lo along le ka do we ke chi ring koi rai si di tharwe di lo tangte hala tum hem ki chi kim tang along le along council pen tong eviction tong order ke people ma mate sarthe phangcho ami thangsi labangso ke che so tum han thurnon damnon putong ipunang po lage EM ke isia court lo ke di revenue court lo ke alangli DCLR sikang ni lo ka hada DC ba additional DCLR sikang additional DC revenue LR sikang ni lo alangli la po si alangli order ke verdict lo ke di isia verdict ili alangli issue nang po la pen a decree issue nang po la so a decree pen si alangli tu eviction that nang po hala Paramahananda Bhagat la pen Narayan Chauhan apan la pen along li hala
ผังจั่วสังโฮพันปีทูเวกนังโพละเป็นผังจั่วสังโฮละนอนกิดำตังอันตาลุกสันปีขังยังเลยดุกอีบินเลยอลังลีเฮมตะจิกิมเทคเด็ดเลย ตันเตเทคดำลงเลย เทคดำลง เฮมแกปริทังเลย ปริทังเลยลาพอสิ compensation council pen compensation sita pitu det nang po pachikim det nang po hem อันเตลา impi det nang po นอนลาดักการเบียงลงไอ้ตุ้มนอนสักเทพังโจลัมสิเจทันเลยลงกับเปรกตามีการเบียงลงลาสนักเกสดูจิลังดูปีละเสตามีฮัลาเมฆาลยลงตามีสิติมอนซัมเยนปูละบังซอกเกสดูฮัลาเป็นละบังซอกเกสจิงบาร์มาสันจิงบาร์lo sitimon samian akes ta la puak thak la hala ta bongali tum si ke georgi pulo chomanga longli amasi sik schedule ar lo ke la ke longli ka transfer ji a ot ave la ke a rule ave a law ave la posi hala ta bongali tum longli khasia tum a longli bongali tum phan ba anu ka pre phan pape jor longli det lo 1971 aning kan ลาบังเกสุพรีมโคร์ทสิ Supreme Court เป็น High Court order ปีเดียวฮัลโหลสุดแต่จบแล้วนอนบังเกเป็นละนนนี่เกaccording to all of whatมาjo อาทิตย์เทเตละปารามานันดभगतละเป็นโจฮานะตุงอาทิตย์เทเตกุมันเนี่ยสุฮี enjoy ตาดูมินีอิลิตุมุนิตุงเกปอยซาเลเกลองลุเตla hello kacalak posisi pu pada majo la si revenue office pen komani asohi enjoy amat application bi dekang joy ta cheplang the ama chohe le ni tu manang na ha he det pom ako high court long dam tu det ta the kalang litu la pu yo an ga jir pa pi ding le pu la pon ne ligama tha ke la revenue em amethang asohi pen pame amethang asohi pen lo ke claim nangi hala Paramanando Bhogot la penge Narayan Chauhan upon notice bidat nangi nangtum lapuan puana tarik ang bong nangtum appeal nangi jong si appeal ji ning hangante aku jong si la so tarik ang bong appeal pelu puante ni tungi order final order ko pe pass lu pu aprang tok det nangi pu ke joy ke ji apan alang litu high court let down seta haladak kopulom ho status quo pu ka tapasti long le det dia pha RG pading det RG ante non bang ke sart he phangchu along le alam a kitching pen non an ning kan proxy lo alang li ami thang along le chelong le det kitche so si pacherai pi ver lo alang li long le ke la so jok sart he phangchu bang ke alang li ke a hem dup I bin lo gatchu tiki thai ta ve det lo la pen ke chuti ki thaya ve det pena jok ke alang li ke chuki juna phanta ve det lo ke rein isum pik hangyang lo la ning kan trok siang bong alang li la hai hui alam ki a kes ka che dan pen an si wan do khangjang lo si labang solong le sar the phang cho aphan council na teng pen ki pinang ji ke a od do lo la pen pivek nang po asin nilinon na mane la council pan ka advice dun dang tung ke la hello la son hedi hala opposite party tu ili tum birudhe ke dam kang tum tu ili tum aphan nang ke rab do na son check krong po amat order ka he no na pipi data vitek la pu yo order ka he no na pa pipi det po ke tong hen ten pu pa check krong po ama alang li tu nge o yo ni tum ban ke justice nang pipe de ni tum ban our sign nang pipe de ni tum ka che thak dun jiap pwedi la son a complain ha high court long down to that iti la si la ni tum han justice nang pipe de ka pipu long le det jiap han akama bang ke council tum claim vek nangi ante non labang so sarte phangcho alam pu thake pining we lan che thanang non akaprek a point andeng ka prek tum dam thunan sir ladak a khomalong Ohomia khai aprang ben da doma mate non sikido non ni itum thek dam long lo ladak asami salam lage lapu ni hang ni rep hawar ke do la inglong aso atum alam pen prekdak hanya lage kadu ko sanskrit saide pule putame la sil
ni hang ni rep hawar ke inglong so tum sia aprang mena ke du tangte la so ahom akhaita aprang mena dulo masa tang jongsi aprang pen awit plote non kupuson sinang dokok latum aphan komanesi arnam tong kapin chong mate ki thip mi la puma nili la solam nili da aprang ke asapta matha thek the chini ta chini ne asamis ba okhomia puk aprang pen ta du pusigitin kala akhay aprang pen ta du pusigitin amat okhomia pen asamis la sonita ake prek du putanili ta matha the aprang ke kala aku ilitum ake on dengela solam matha the rokom je okhomia la pen asamis la soni prek jam lang po alam matha the la si batai si neli kamrup a deputy commissioner ke do unahut governor LN Misro ahem neli damnang be artikia pot office along amar halada Dr. Bhupen Hazarika ke hai che tong chit men amalang lita men yo nang puta Mr. Katha nang pu nang asami sapan ke kam claim nang ni okhomia phande jasemet kam claim not punili pana pu osami spen okhomia ke kosong sar la ke chepre ke la si manghu hak lo ko pian lam le no malata punilita ko pu asami spen okhomia pungeni ahok isivet lo sikitin aman ha phi bang che than ason discussion che kachin kia che than pe do thu bom lo chini lo abinong ke asamis po bangke la British atum wang podok la pen British jasemet British dum ke wang ahut hala alang litum along ke wan hedi alang litum along nang kidun konos pen la pen konos mane UP pen la pen Bengal pen Orissa pen nang kidun amuni datu non hala Bes Borua ko pumayong te Lokinath Bes Borua alang lita ahem ha Orissa ke du siduga di alang lita son thak si hala pupen nang gidun atu amasi akham puke abilong ke ahum atum alam lage akagos tadu neli long la salam ta mupen la sona question lechi doji poson de neli endet thegi mene apodlo akham pu isi alam la ahum atum alam akham mane mercy land pu lang do wok sosot la pen ke tara la son wang eng hedi la son along le sai se pu aham mercy land lang do wok along le pu si ahum tum ki pu la ahum mane la sukafa khai hen gogoy atum hen gogoy ba la son atum akai bura guhai lai hoi to akai le ja sukafa tum akai le aman halatum aham pusi pubom lo amasi hala British tum long nangidun atum ta aham pusi tok lo aham tok amat Ingraji pen Roman script pen ke tok ke Assam double S tok dun amat Assam pukok la puya amasi hala Assam puka binong ke hala Sanskrit alam kaning je atum jasemet ke Brahmin kolita atum latu melo Assamese atum abinong ke angge okhomia atum bangge lake okhomia Assamese pen okhomia ke aprang ke pen ke avedet ke ante lang nam lote ilitum thek long ji hala Dr. Phukon Chandra Phangcho ke tok kitab long tadu la pen ke EA Gate ke tok kitab long tadu la pen Charles Lyell long tadu la pen ke hala S. Endel kitab kitab dikachari po along dado la pen ke aku hala Dilip Kumar Lahiri pu pinini Dilip Dep pu inor bang lahiri pu la bang hini atum isia ketok isia kitab ketok do research pe mesi hala doctor lah hu alam do la si okhomia abang ke la ke non api non ningkan paru po aprang si kacheplang lagi la salak nili nar judun thulang sar hala Dr. Phukon Chandra Phangcho ketok ateng pelotang te ahum atum
lason akur kecil lardun ke 1600 AD pen pula labang so alam pen non la Assamese kecil plan alam cerap lok lemah kalang lo mane 1600 pula te 1500 2030 malam hadi la si haladak la so long si la si non ta kado eta pulo non ke je Kamrup district Guwahati bethe ke Karbi atum adet pulo mati di Kwansi Richo pu mati Kwansi pu pensi Guwahati pu mati la keman ke Kwansi Richo pu halada Kwansi pu ki pu idam ke ilitum Karbi atum Kove la pen Bikon AO la pu halada Bikon la Kove abari theo la si non anta pan bazar pu takit amen ke do ibom la si Kwansi Richo la Karbi sai sel hada la pen Garo do la pen ke Khasi do Khasi atum do la pen ke Langlu la pen Boro atum do la pen ke halapui hi na thu ke missing atum do Miri atum do la pen Dofola atum do hala Arunachal Pradesh asor la pu hapu na tu bangke pu para sam na tu bangke la ke Naga atum do la si Naga atum la pen Karbi la kadoin ilitum non ke schedule tribe pu si chiputu rong lo la tum kadowe aphansi hala Assamese atum si convert ek la pu ye ka convert ke claim ta just se met ke la Shonkordev si ke claim pu se hala kitab long anta to Shonkordev la pen la dun thu ke hala Madhav Kondoli Madhav Dev hedi la tum si ka convert la Shonkordev ke pinangan tum pulo dak Nogam along siam hang ke thek pu setami hala alang li tum ke tok pen lelang dam no tante Shonkordev alang li ke dak ni hang ni rep amunit kali pu labang so lama hok kalang la so Brojawali si ke tok ke alang li Brojawali alam lage Brojawali alam pulete lage Orissa pen alam Orissa alam si ke tok alang li Orissa tu malam la pen alang li tum Orissa pen si ke wang pu sipu la si amahang ke theke bordua pu hala ko pumya ding adung bordua pu dah dak si amahang ke thek pu la ta ahok lo ne ahok he den lo ne pu thu memi athema jong si bordu Brojawali alam si ganing je Orissa alam si ganing je la pen hala dak hala pu pen si ke wang pulote amhang ke thak amhang dak tong ke thek lo ne ko son no ne la bang ta ko isi a question prosno je plang tu ne mata thu hak alam mang hu tu mimi ante sa aprang ke Assamese awe pulo seta non ke dulo la pen alam ta Hindi pen Chinglit pik la pen Bhojpuri pen Chinglit pik Bengali pen Chinglit pik Bihari pen Chinglit pik la se ahok amut pi alam ke Sanskrit la Sanskrit alam origin ke Sanskrit la setame dak ke ni hang ni rep itum Karbi alam setame Sanskrit pen ke asapta Chinglit le Naga alam ta Sanskrit pen ke asapta Chinglit le Chomang alam ta setame Chinglit le Langlu alam setame Chinglit le setame la dak Assamese pu bang ke la ke ahok tek dak Sanskrit pinak lo non bang ke asi kopuson si la bang so Assamese nang ke dokok ma la sob thak le thi hek pen nang li thanda ne li ga chinia te hadi mu pen pu bom hala British dum ke wang hudle Brahmin kolita dum nang dun olomati an ke hala tung ke alam ka ning je hala tung ke Sanskrit anathu alam sai se Bengali Bhojpuria la pen ke Hindi ke lapan tu telang la sehut lapen ke Brojawali lai ho alam lok si ka ningje halatu amasi halatum ningje lo anke ilitum pan nang converted pen ilitum alam ta paningje long leder titi pugadi ange ningje Karbi alam Karbi atum pan converted pen ama alang litum nang Karbi alam ningjiri pulate alang litum gopi alam la ningje pojo alam amasi neli ama thake alang litum pan la broken Bengali pine ni ase paningje waret la pu aman non hala broken Bengali la pen ke Brojawali la pen Hindi Bhojpuri Bihari la Oriya alam pangvui et
lapen ilitum alam ta etheteni bidun hala hilonon asamis puga jeplan okomia puga jeplan non la pangbar alam ke nagamis koson sa oi galang le nagamis ta non itum kat non ta la ke ceplang pami milang to ceplang der son lo jeplang de tasan bengali ta nang na hindi ta nang na lapen asamis ta nang na nagamis kota lanjut kali nagamis ta lo lapen nepali alam ta lo nepali ta kalang kalang nepali alam ta lo pohela athema nepali tu hala da kitab do lata nepali tu alam ta Bhojpuri ta do Hindi ta do lapen Bengali alam ta do pangui kum gadi la tu alam ta lapo ye Hindi pen Sanskrit pen pangui kum seta munit tunge lage Mongolia na khai pina kalang komposi Mongolia na khai le alam ke Sanskrit ke jeplang det potang ko pindi ke jeplang do lada an ke alam da putang apran ke Nepali tu ta a khai dopik a tribe dopik bang tribe ta pharu ta dokai pumayong a tribe ke ong amahala tum ambong isi alam ta hala tum chekroi kri netum alam le ningje vedana netum alam le Nepali alam pura itum state language pincong anang itum adet alam la le enjol for example tamang atum alam le enjol ana puaso tehdi non Nepali alam dobom yilang pot lo tamang je thana ling setan Nepali alam po mati hala dobom je la bag guru alam le enchot sina pusita hedi ba anu kapre dolang mati chetri bangalilo chetri bangala ke khatrio po pe ke bang da su chetri pula na je plang itulo labang ke area na to bang lo puya la se hala tum da Mongolian na ke ange alam ke Sanskrit pina kopio polonte abinong ke amethang alam bang ke hala tum ang bong chikroi kri netum isialam le itum isialam le chininge chodanang pu amethang alam bang ke chikroi kri amat hala bang alam hedi Sanskrit pen ke man alam bang si chikroi dun thurong la pu ye amat non la naga tumang bong setame la son le au angami kongjak pupi ne do lo ala tanta lo tha sema pu do lo ta istivet alam ta ningje vet ve rengma alam le en vet ta kali au alam le en vet ta kali sema alam le en vet ta kali tangkhul alam le en vet ta kali amasi alang li tumang bong methang atum hijanang bong kaching kis na me thek thet lo ke en thu bang ke Sanskrit ke en thu ke bang ke Sanskrit pulu tang te la bang ke isi ke mesen ang theke kalilo ade akhai ki vir ipo la boye naga dom ta vir po lai son ke athema non nang ligi pu alam hok ta hok lo au naga alam ke kitab ta tok I olo kalang angami alam ta tok olo andela au naga alam le itung kadovita en state language pincong anak puyong si alang litum chikroi ke asat hedi ange naga alam ge duga dubom bila lapen hala kaprek alam an ke la ke additional kopulomahu putulang po MIL pulobadi MIL le hala tu ange pincong tu anak poson te hedi alang litum naga tum chikroi asante naga alam dukoki non ke la pugali hala tum naga tum alama bang ke chikroi tu the amatsi hala Bengali tum Assamese tum Hindi tum kapincong alam ki phuk tang lata ki jumesen tagali hala si according to si non ke hala spensi kitab ta ke tok tu non ke kalang angela tu hala official language si ke en thu official language ason no cheplang tu state language lo non Nagamis ke cheplang tu ange non Nagamis jong se state language lo pulate ke hala au naga alam ke virdet poke Angami alam ta virdet poke rengma alam ta virdet poke sema alam ta virdet po chakisang alam ta virdet po lot alam ta virdet po labu yo ke jeplang ya bangke non ki virang rang lo athema non ke hala naga tum alam bangke chiningje ingtung te det lo ke la tum komane aw tum jerso tum ningje chot lapen angami tum jerso tum ningje chot anpar ke aw tum bong naga tum angami tum bong anta nagami si chingki thurong lo non ke ange lan chot lilang alang litum bang kisung thumu choji non naga tum bangke alang litum akhei te hedi naga pu te hedi alang litum amethang alam ka li pulata Sanskrit alam pu naga alam ta hai nang kali naga pu ta hai kalang Sanskrit alam pu ange amethang akhei ta Sanskrit atum siki ir yo Sanskrit atum siki ir akhei ta
alam ta Sanskrit alam angge naga pisi ke doilang avelo lage angge non ke state government ta ko resolution and to add lo panchayat landing na pu angge 371A ke alewe to that lo lang litum pan non ke la pu naga ke nanga pu alam thepen sikiban arengang se po po la setami aprang ke lamang so akhaya tunta alam amithang amen amithang doji nonot ke tangkhol sema angami au lotha ke dulu labang songbong pen alang litum amen binong la pangrom rapet pen men bang ge chingru chilong thek chedat la non Manipur boson Manipur ke kanglai pak men Manipur ke bang pula mai tum teng ni lang tamin naga abang ke teng dia asan so alam pen lang dam lo pulo tang tenon ilitum dakar bi tum tami lam kening je ke ching ki che than long malam modernize tu pen jok ke karbi alam long Sanskrit alam pangui pon o san se dolo non ke ko ana talo si pu karbi alam ke ta pu ka kam de mati di ko an lo pa da mi ke mati di ko an lo pa na me isi do ini do posi punai mati di age ko ana talo posi do pulu thurong ni non ke la pu yo ke jon lo nang tang ke ba oi kalang hodai ta ho posi ning ye mati non ke na se ala kamatha ke matha dam panglang pang he pichip che setala so kaninge ke lage karbia khengi vir ipo alam la karbia alam vir ipo lage la si naga to alam aku pudam thu sinang ade a jong si la a hokma ili kroidun me ma je naga puke areng angsi apot si naga pu Sanskrit atum si bamun tum si ke hang ante jong si alang litum areng angsi apot si bamun tum naga pu ke hang lo budante la naga tum dak dang lilia ku ke bamun tum si dak ke dolo le bamun tum theklong lok lo la naga tum ke bang hu yo areng angsi pu le di amasi irde antar la Nagaland ke naga tum adet kali lagi bamun ade ke jeplang tu ye bangge ortho ke da ma bangge amining ke da ma bangge ange lalo de lalo ison ke aku ison ma thatu tha ke de areng angsi pulo pir theke ke cheng aku ke jukta areng angsi lo di bamun tu mata areng angsi lo hai hala tum bhat people naga pu hang he de di hala kolita tum people naga pu hang he de khatriya tum da pilo naga pu hang he de alang litum da pranga areng angsi lo ken de khatriya boisot ta kalang la sai se lo aku lang namen he hala non ke naga tunge Christian do obo Christian do Bible che porhin nun he adom pen hawata adom pen ib daring ang sip kante hala tum pan naga bu people pu pe da tante la pu yo la si alam bangke naga pu ke Sanskrit alam aring ang sia pot pu hedi lage lam yong yong ni li kroi kri lagi kali lage abinong ke ni pan nang than tho bangke chakisang tung ni pu bangke lage kali pu anukan along nukan pu mati di karbi anu pu nukan abali anu along anu along angkok ti pik pik ka la so naga tum anke la masi la so pot si naga pu la tum si ke chang pu nang nukan ta nang nu ta angkok tetan ni tu ta tetan itum ke nukan ka eno angkok ka che era tu ye la pu masi la tum si ke cipu amet angang bong bamun le da aprang nang idora naga tum hapu pen ke bang ho jaho areng ang sepu le naga pu ke plang ikali pu si hala chekesang tu nge kipu lagi setanon ke kitab lo masih tok tip lo research kitab masih tok tip lagi bamun num si ki ir pu ange arhala popular ba bidikang limpen hai bidikang limpen naga tum cha chema thalo o itung ke methang akhe amenta be dakta itum nang lilia ko pen bamun num si dak do pa pran la puli yonon bidikang limpen ka pachema tha thu bangke la si lam adim amen hai ta Sanskrit pen do jai la kalang la si jo non bangke apor dinglen lo posi la kopuson si asamis non aprang pen avele non nang do kokma la so ram pu thake tum che than long lo asamis la ke aprang pen gawe setami hala british atum
Kewang we prang la pen Kewang bom hut hapu pen North India mainland India pen Kewang atum sila dak inglong so Langlu Chomang Naga Karbi Dimasa Kuki pen kadu ka we tum han akur kela mande akhai kela pen jok si kadu ka we tum kaching ki alam sinon asamis cheplang det lo alam Khomia khomia cheplang det lo nasi alam ta Sanskrit alam thesai de lo Hindi pen chingli jot Sanskrit lah nasi non abang ke lalo non ki jutsi yang Kalain labang neli aku isi ningjeng tum tu lah ton ning non ili tum hanai puke na ili tum hanai pu neli phana mata lo neli ta asami salam thek o eda po jo meeting public meeting la Asamis do o hedi Okhomia tum bangali Asamis do o tum ba hedi so na meeting lo neli Okhomia lam ni Asamis alam kan ningje pe keng ke de la te aning ki ti su peng pang de ti pia pot nang Charlie dun de puyo anya nang tum itum Asamis alam se nang ningje dun et nang ji state language la nang ji pu la itum ke kroi dun de posi ili tum han si anti national posi ke puang tum setama tha dam ta hedi ni tum karbi tum se da ke do pa phrang lo Boro tum se da ke do pa phrang lo Naga tum se ke do pa phrang lo Garo tum se ke do pa phrang lo Khasia tum se ke do pa phrang lo ante ni tum alam le Karbi alam for example Karbi alam le state language pinchong nang pu ningje ye der alang litum ilitung ke Karbi alam ningje non pu hala tung ke aning si ke ti thu yibodi seta ala abinong ke jongsi jongsi itum emethan alam si cheningje nang ponte Karbi alam ningje dun edanang bahala tumpon hala tum nang chekroi dun de pia pot lo Rabhalam ning itu nang oi ga ba boro alam ningje dun edanang pu pia pot nang pu pede Nelia sonde boro alam ningji et nak pa ni ke kroi dun de ji ni ke atema bang boro tu ni ta omu chot apo jo mute itum bange lage MIL second language do nangji la pen ni tu alam ta purikha ta pilong nangji pulote la ta chok lu kalang baga boro tum nang che kroi dun de ji mini la bangke bata ili tum mong che kroi seroi lote lage ili tum jog van iji ane non ta ili tum la so tribal po hedi tribal po politi alam ban ke tribal polote lage bihekon ke matidi adjective pinake lage agun pinake di a quality pinake la puyo a ot lage la puyo tribal a ot ke do posi itu mang bong chi kroi thek la puyo itu hala bang alam ta itum ningje dun ing tumte hala tum ta itum alam nang ningje dun ing tumte amat chi ningje dun ing tumte se roy amat kan ningje dun thuke Sanskrit sabuya ha bang ko nan ni ben ke bang atum alam kan ningje dun thuke hopet ke mopen itum Nagaland phanle puare rasong khak sidam Nagaland ta isi state lo kaching ki ke Nagamis ke Sanskrit lo dakta Assam ta khai do pig lo Karbi do lo Boro do lo Tiwa do lo Mising do lo Rabha hajong dolo la song bong ta itum ta kaching ki ke Sanskrit pinak lo sa kalang le la pen aprang 1954 huta la son Assamese language say official language pinchong 1960 ni kan 1960 ni kan hala so huta Assamese language state language pinchongi dalam ke nang klang ala halas ta pudam te Sanskrit ningje bek nei dalam lo kan kalang le la pen non peneng le thota state pen pangdak le lo Assamese alam ke lage kado ta Charlie bek nang ji people sila Sanskrit alam le Charlie bek nang puwe art abinong itu makai papa videt nang ipo pa mane Aryan aggression hadi Arian atum nang kateng keng hedi no anta jujelang abinong ke Arian atum ilituma against ilituma birudhi nang kateng keng he jujelang lapuya non dobom lang jut po dobdog lo ilitum yang si matakrang lo te halatuma long dun rupo ilitum ke halatuma room se dodun etsi mo pike ilitum pan Shudra na pencong yi kurkang day hai Shudra mane untouchable lapuya na pencong tu ji ke ot anta itum panang ot cek anta latum langsing lunai pui saur hala non central India lom kedo amunit la dalis pu tum fanson hai oi la son la non ala isi alam ni lipudam lang manusmriti pu la Hindu atum lo do do hada ka teng pro tang te brahmun bangke
Brahmana khai bangke Brahma angho pen sin nang ke chon ผู้เป็น la pen khatrio atum bangke ห่าง aphang pen la pen voisho atum bangke ดั da บปอกเป็น awam pen เออ la pen sudro atum bangke akeng pak pen sin nang ke chon เก่งปะ la se hala dak ke non India long ke alang li tum bangke dalis atum han bangke sudro pusige hok lo la se sudro tum plote akeng pak pen sin nang ke chon apot la tum bangke untouchable sin non ke hok lo la se la so teng si eli tum hanta sudro la sono busa กำลังเลยสุดรอนนตาอิลิตุมซีสุดรอปุอิลิตุมซีก็ชิปุเปจอดเลย Kalang. ฮาลาบรามินกายสทอแคทริโอตุมอันkeอิลิตุมพันke สุดราปุสินังปูบอมเลยอาทิมาลากฤษณกันนิงเยดุভগবত গীতা লং চ্যাপ্টার 4 লং ভার্স 13 লং শ্লোক 13 লং আলাং লিগি কৃষ্ণ পুল যে पीर्थी के मुनित अखे के ने पिवीर डेलो पूजा दागे तो ने पिवीर डेलो पिनी पेन के मुनित अखे आवेलो मुनित अक्लास सी आश्रेनी सी तो चो पूजे आश्रेनी सी ने बिचोट लो हलो सो आश्रेनी बंके ब्राह्मण लो नंबर 1 लो कंग तुइने लो अदुन थो बंगे क्षत्रिय लो लापेन नंबर 3 कंग दे मुथो चोट तो बंगे लगे बोइसो लो lapan kang day ne tu ke sudra punya ke pu lapot Krishna sigi pu pulau mati di ange monus smriti ke Krishna alam lok se karjulo lapan India ke Krishna alam lok se karjulo lake Krishna ka alam ke ni arjulo Krishna pan ni ardom lo se ta alam ka ningi alam ke ni kroi kri pu ke pu ne deji alam ka ningi alam ne ke kroyan si alam ni pan ni kardom ji mati di la puyo lapot si alam bang la helo la si kap hala tum ke manda ma bangke ili tum kadu ya tum hanta akang dai ne ya kelas nang biji aphat la pu ya ot ka pa noji adur ka pa noji la si hala ot ka pa no vare ji aphansi ili tum panang papi duk vare la pu ya non Himanto Biswa Sarma penceng lo ili tum panang ka papi duk kam lo ke claim ili tum ke dake sakorita long le det lo pionan ta LP school teacher kam ta long le det se ha Bangalore ha ponat ni ha Chennai ta ho ke dam nang ange hadak le arleng ke thile ke plang nam tu long ta kali la ta hadak ta di arleng su hadak ta ke plang nam tu long la poye ange son an si kar bi tum pan pamatha thu an lo non ke itum hadak arleng su chi plang nam ben ki chu ke chu long pu hala non ki pu tu kar biang long ke chu thai be det no ke pu yo non ke chi plang tu ange la pu ma se pute hala bongali bihari tum ke dasi wang tu o dasi ke chu thai du o pu hala tengah ko wang tu o itum bang ke chu thai ave pu si itum bang ke kat tu lo athema la council tu nang pa pe claim lo la sa high command pu pen jok masi papi claim high head lo national party tum pen apot si la pu yo aman aku hala so la bamun khotria tum ke mandam alam ta hedi itu mamuni tum chini ne de la pu yo matha dun krang la pu yo bamun bo pulate ing nek soy apa la pu seta bangai kang nek pero masi akama bangai claim bom lo bangai la pu yo hok pet ke la national party long ke dun ta misem se ko se hagrama mohilari ala BTC kalang ta karbiang long pen di maso panalang li naing nek choy lo kalang ing de naing nek choy lo tame ning oy alam ve li tum si da ka cheplang rek lo kalang lo la ke hagrama phan ning ki thia lam kali lo hala alang li pulo karbiang long pen la di maso as alidar sa tum ke CMEM MSC tum ke komat ma la government kachari hala tum si dun ruk ti congress le wang de congress dun ruk BJP wang de BJP dun ruk pu si hala amat alang li tum ning oi la hi mene pu ga ning ye se ta alam bang ke ho pu hagrama ga ning ye kala se la solam plotang te tum ning le oi se ta lage alam bang ke ho lo ange la sono po si hala rituras borata eli tum phan John 2 nang pu ilong lok lo le kala la se non bang ke la solam pathak bang ke cholo sa non ki jut siang deng tum dam thupit la nang upor ding len lo la se non ki jut si la bang ke MOU pathak memorandum of understanding 1995
là so along là bang so ek court along iltum six schedule aphan kopine kana hok person theklong ma neli sikhidio aprang neli ta lam kaning je lecture long anta pubong lo je MOU ke mesen to hadi sita hala neli ta mathadam krang law amendment ke chini nedet ilitung ke law tek pi tu ka lidet jo neli amata tek det abang lo lama si tek long ledet lo la si kahe no ke la lo jo sikhidio long ateng ke bang atum phan ke long le ki pi ji alienate nang nep alam ke kothan alam amasi la ke nang klang kli karju nang ya alam karju hor nang ya alam ta kalilu wala bange lage pi ki pi akama wele lagi nang don tribal long li padang da tribal area padang da le puyo amat iltum bange 1995 en game MOU long la o long clause o long la da ke clause o long alienation of land pudun bidun to kok ladak paragraph 2 long paragraph 2 application of the sixth schedule po long paragraph 2 sub clause sub paragraph 3 la pen clause o along alienation of land pu long le bang phan pitame pu tok dun to that seta ladak da bang chalak o patema jo bang bongo sena tum si lage claim karbi tum phan papilu dead la so ili tum phan papilu dead la karbi pulote ili tum anta lo po jo shall have the power to make laws with respect to la alienation of land apu thakta law silam un puyo abinong e law ke silama kama velu hala putang et loke amas law silam un po ma lata baru laan ke misen law silam un po anta hinu elang amar bange kachuma thatu ge la det peng la pachitok det peng ge la ASDC tumong pachitok urur det la amar la law ka silam bange api bitu kok la silam tu te de thangjang isita la bayan nanta la si anang silam la no anda silam le det lo amar la bongo sena tu cuma thatu la alienation of land tu ge thabdun chok long lok lo hala tu mangke la puyo la so la ko aku do thulang dei aprang asik hidul atengke law silam lo te governor si approval nanji puchodana state along chodana governor si approval nanji puchod lo te la bangke itum jong si anke governor phan kapitok nangi sohi ka chipi nang deta minister la ben chief minister dum si puji body anke jong si ili tum methang state long lok lo te la ke governor phan da pu re ma pasohi deta unlo la puyo ili tum phan ka chi rai allo pas lamba deta unlo aman non la MOU long chuma thatu bangke hala bang so bongo senatum arlopen bidikang limpen ke claim dun to bangke that paragraph sub paragraph 2 pens 3 along that aku putu de governor an chok takali ha president along to yui na iputu ko yo ang president along bang chief minister pu ne de ji itum state de long to lock sita president bang pu ne de ji cabinet minister tum cabinet minister de une de ji la bang ha parliament nang ji la ke la pu yo ang parliament ke prime minister ba parliament ke karbi tu ngi rai khip ke unde de ji che thana ling seta let MP ke minister ta long unde lage bang nang ker ke de ji ane hapu ke putulang itu mage sudra putulang ang nasi itum le hadak le ka cholong du ji lang ma ban long du sita itu nge vote 330 kom nei sita bang haro ke thom ra bang thom ke IMP atum vote pinang ji lan si itum law pa pe pass unji hadake parliament long ke ang non ke itum state le long lok se ta hedi itum methang law chi selam un e non ke la MOU pe na pot lo la ke la ha president long to yui bang ke la la si itum MOU long power man ulo pulo hala allo le selam et ason ta power ta dupo ama allo bang isi ta pa selam tu long le det lo ang ke selam tu ji po se ta hedi
parliament long presiden long si toy at nang ji putu kok lo ange presiden phangi li chupu ne de ji ama itu nga power ki sita lota selamun ni non ke la pu juga ceplang tu hala MOU long ke wana tanga power anta department tinta itu mangai allo bang che selam le derla selam le de lo che selam ye si apora ve derlo ala MOU che tok det pen ke ka che bohong lok lo che bohong lo ke hala bongo sena tum nang chud lo ai ang che pa che bohong ili pu pe di la karbia to masih bongo sena sai se lo pule ili ke pudam kali setane li tu ke chinya teng hala bangsu ahut ASDC CPML long bong malia ke thia tum dodun o la puya ha ar lo pen ha presiden ta secretary ta ngok man ya sorma ta ngok man de aboto charji ta ngok la pa misro ta ngok pupi ni ne si ke document jo la lo tia kam bang ke aman itu memang takrang lo power more power si ke wan pula jakong ke wan bo ma jakong ji pidun turong lo ti la sinon bang ke apording all sort nang li labang so puthak jong si kaning je pini dolang potang te aksap so por nang pilo ngali ge la hello ding ta ding ulo pot la si son alam itum ninge non ninge det ta chogi jo mane kadu eta chini nang ji la United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People itum tribe atum emethang a right do itum autonomy itum methang a right do la pen itum methang aja kong do pusi ha UNO sigi pulo angela so UNO atum pitik lo agos sirkep arni pai sirkep arni ke la so aport itum UN Declaration on Indigenous People Rights pu arni palon nangi pu talon nangi pu sirkep arni chuning dai litum talon lo APHLC pen la si pining ta APHLC atum harong betesi ta APHLC ke doan atum ke talon nangi la pen akaprek dum ta talon nangi la bang ke tema tribe atum lo ke lage ako karbi chot kalilo lage kardu be a tribe to menchelang pung si la pen ilitum ne liga apatai patata pu bom lo tribe atum antuke ningi si do nangi kachelang un alam ke asap ta ningi ye de la United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples la so along UN Open itu pan mission ajakong nang ke pido asila bang so ajakong puthak nang le the ni la so ajakong ne litum akitab ta dak duo ho la si alang litum jong si nang nam yi pulote ador sikain koi ma yong litum pitik la ho sikain koi na nam pon dia tabi muni tu la dak penangan litum selam lo la so bang ho hala ladak hala arjivedana long do arjivedana dukana long la jor bangka do ya dukan long ge bidun dia theke la bongo sena RSS BJP atu mabang la bang nam la baman mi thor thu du tawi tu tek la puyen la tu bang la masi la dukan be theke bing tung de hala arjivedan ge me thang dukan po jo la dak bidun chot la pen dak hem pen sita party atum an seta branch atum an seta pon tame la bangke pon tame li pon nangi do rep nangi abang putin ta la si pining we la peklang det seme ho la kitab ta chok lo la si la lo pining we ingdeng pharo sirap likebra troxy la bang so talk show on six schedule and autonomous state la bang so chiput jingki la bang so talk show along bangke kaduk kawe nang kelang dun according jir ke theke ding atom phanta kaduk we phan choro lo si la etum kachini nang ji alama puthak an inut pen inut che than seroi che paklang seroi bidi sore che pachoy seroi ke long pot kadu we phan choro si pining we abang so ang deng bangke puan si kang tonik la ardo